Malam nyoe, nyoe dakwah sang dakwah seudeh deh. Ha, dakwah seudeh. Pakon dakwah seudeh? Lagu tanyoe lhèe boh, ban lhèe boh, seudeh-seudeh that lagu. Lagu ipoh ayah. Lagu aneuk reuh nanggroe lé ka. Brat nyoe tamah saboh teuk lôn sama bansa. Kali nyan nyang seudeh geutanyoe lom malam nyoe na meulihat beundera Palestina. Hai mi oi Palestina nyan, hanjeuet meutaingat. Aneuk manyak-manyak ubé binoe ubit-ubit mi kan. Teubiet beungoh nyang meu'en. Teukalon droe nipo droe awak Israel. Nyan peugah bak ngon. Hai, hai, ka kalon ipat bom, bom awak Israel ka trok. Ipeugah bak ngon, ka eu nan lôn meutuléh ipat. Ka meutuléh nan lôn, lôn peunayak saweue ayah ku lam syeuruga. Iyo lé sidroe teuk kon, ka eu nan lôn meutuléh. Ilôn peunayak seutôt apa cut ku lam syeuruga. Galak ikan aneuk bom aneuk gob. Nyan ban that, di Palestina teutabagi makanan hana meureupah keu aneuk miet, idong keudroe. Tapi meunyoe tabagi Quran, jirungkong bak jaroe. Jitugong Quran, jikeubah makanan, jirungkong Quran. Aneuk geutanyoe nyoe tabagi makanan, jitumpong Quran, jicok makanan. Hai mi, malam nyoe yoh kalon tapeugah keu ceurita Maulud Nabi, tanyoe ka lheueh tameudoa, "Unsurna ya Allah, wansur mujahidin Palestin." Beugeutulông ya Allah mujahidin nyang na di Palestina. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum. Beugeupubinasa ya Allah musoh geutanyoe dan musoh awak Palestina. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal zalimin wal munafiqin. Beuhanco kafé zalim nyan, beuhanco kafé-kafé munafék. Teuma malam nyoe lheueh tabantu ngon doa, na pakat bantu ngon harta biôh-biôh sagoe. Nyang pat na geupeugah ya pakat, ya na geuba nyan sang jinoe. Ya, untuk Palestina, untuk takirém u Palestina. Igob neukalon, watèe keunong tsunami geutanyoe lhèe pupu ikirém lé gob. Macam ikirém, rumoh-rumoh dipeugöt lé gob. Cina-Cina iteumeung neu jak peugöt rumoh geutanyoe, Jackie Chan deungon main filem iteumeung jak peugöt rumoh, na rumoh Jackie Chan ya Chan. Ya, ikirém macam, tu bak silop iteumeung kirém geutanyoe. Silop Jepang. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe jeuet keu kafé lé, nyoe geutanyoe keu sesama Islam. Meusti geuba tueng nyan jinoe tatik seudeukah jok sapo na pakat. Oh, nyan cit geuba lé nyan lé. Itu dah peugah dakwah. Ya. Ilong lôn jok cit. Keunoe neujak lé bang, neujok ilong lé phon. Nyoe kon péng bangsi kata lah. Péng droe, bubit péng droe. Bismillah. Sampai na tu lah, tak panitia jujur. Ka, hai mi meutuah, malam nyoe geutanyoe tajak nyoe lheueh tapeugöt khanduri Maulud, malam nyoe tajak tajak deungoe dakwah teuntang Maulud, ya. Meusti lôn tanyong bak droeneuh, keupeue tujuan tapeugöt Maulud Nabi? Ci jaweueb lé. Tujuan tapeugöt Maulud keupeue? Taharab syafaat bak Nabi. Nyan. Meunyoe taharab syafaat bak Nabi, meunurot lôn that, adak hana takhanduri Maulud pih jeuet. Pakon? Meusti tameuseulaweuet, beuleu tameuseulaweuet. Eh, han meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok, meunyoe meunan dak tameuseulaweuet mantong pih meurumpok, kan? Ah, tabantu-bantu aneuk yatim, eh, meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok. Maka peue cit takhanduri Maulud? Meunyoe meunan takhanduri Maulud nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada Nabi. Ya, bukti cinta. Maka cinta perlu pengorbanan. Asai ka cinta, nyan beuna pengorbanan. Aneuk miet muda, aneuk asai ka meucinta, Bang ka meutelepon-telepon teungoh malam, nyan ikheun laju lé aneuk inong bang ka treb-treb, "Bang, kirimin pulsa dong." Bang ka sira taéh, jukot ngon cit kadang takirém. Meunyoe ka tacinta, cit ka peurlu pengorbanan. Meunyoe meunan pengorbanan tanyoe cit neukalon, ureueng nyang geusayang lé Allah peurlu pengorbanan. Meu, Nabi nyang geuseubut lam seumayang padum droe Nabi? Pane 25 lam seumayang? Kan dua droe nyang geuseubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim." Kan Nabi Muhammad ngon Nabi Ibrahim kan? Pakon dua droe ureueng nyan geuseubut lam seumayang? Cit kalon pengorbanan ureueng nyan. Nyang peurtama tapeugah keu Nabi Ibrahim lé. Nabi Allah Ibrahim nyoe berkurban, lhèe macam cara berkurban Nabi Ibrahim. Maka geuboh nan kurban. Pakon geuboh nan kurban? Kurban nyan asai kata jih daripada qarabah. Peue qarabah nyan? Karib. Peue karib nyan? Dekat. Maka tanyoe keuneuk takheun dia teman karibku, artinya teman dekat. Maka Nabi Ibrahim berkurban untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Lhèe macam cara Nabi Ibrahim geupeutoe droe bak Allah. Nyoe ngon lhèe macam nyoe tanyoe pih cara tapeutoe droe bak Allah. Nyang peurtama, Nabi Ibrahim nyan hai mi meutuwah geubri harta jai that-that lé Allah. Kaya that-that Nabi Ibrahim. Maka le nabi-nabi kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôk harta Nabi Sulaiman. Nabi Ibrahim kaya geupeugah lé Allah. Le nabi-nabi mandum kaya-kaya. Man Nabi Muhammad gasien lagak, Nabi Muhammad kon han kaya, han geutueng kaya. Tapi Nabi hana beungéh keu ureueng kaya, tanda Nabi geumeukawen ngon ureueng kaya, Siti Khadijah kaya that-that. Meunyoe meunan hana salah kaya. Mungken na teungku-teungku lawét nyoe tabaca khutbah, keupeue harta mandum akan tinggai, harta nyang le mandum akan tinggai. Nyan lheueh baca khutbah gayang nyang hana geujok seudeukah, geuteumeunak teungku dua uroe. Geupeugah keupeue kaya, hanjeuet kheun keupeue kaya. Adak kaya, adak gasien, nyoe maté mandum tinggai. Geukheun lé ureueng, kenapa bak lagu kheun? Keupeue moto sedan, watèe maté tinggai, inong nyang tari akan tinggai, nyo kan? Nyo keu bak lagu kheun nyan kheun. Moto sedan tinggai, bukan moto sedan, watèe maté tinggai. Moto muu na tapeulot lam kubu. Hana. Ureueng kaya watèe maté tinggai moto, ureueng gasien ngon itangen watèe maté na peulot itangen lam kubu. Tinggai. Inong nyang tari akan tinggai, bukan inong tari tinggai. Meusti inong bokir, mata buta, debu capi, ada, na inong lam kubu. Sabar. Nyang meunan hana peugah-peugah, keupeue kaya mandum akan tinggai kon nyan. Hai teungku, harta nyoe kan hana taba u akhirat, meunyoe hana tatu'oh cara ba. Meunyoe hana tatu'oh cara ba, kon u akhirat. Di donya meunyoe hana tatu'oh ba, hana meuba. Hai. Idroeneuh inoe di Cureh nyoe. Nyoe Cureh kan? Ha, inoe di Cureh nyoe na rumoh saboh. Na bot saboh. Moto lhèe boh. Blang na saboh hektar. Lampôh sawét na sihektar. Neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh, neujak duek u Banda Aceh, neuminah bak gampông nyoe. Nyan lampôh sawét nyang na hinoe. Bot nyang na hinoe, moto lhèe boh nyang na, ék jeuet neuba sidroe neuh keudeh u Banda Aceh. Rumoh hinoe jeuet neuangkot Banda Aceh. Hana meucit peugah, watèe maté hanjeuet taba, meu-udép hanjeuet lah. Nyan udép hanjeuet geuba. Kan hanjeuet geuba, hana geutu'oh cara. Meusi na moto lhèe boh. Kiban cara taba teungku, bèk taba sidroe, tayue ba bak gob. Takheun bak gob nyoe pat moto, minyeuk ka kupasoe, nyoe pat STNK, nyoe pat buku, nyan kupreh di Banda Aceh, taba keudeh siat, nyoe péng keu kah. Trok keuhan. Trok. Rumoh kiban cara taba. Tayue peubloe rumoh nyan. Ka peubloe rumoh lôn di Pureh sigoe 1 miliar, péng ka kirém keu lôn di Banda Aceh. Nyoe pat lôn bri rekening, trok meuhat. Lampôh sawét, jeuet tapeubloe takirém rekening. Meunyoe meunan ata nyang na di Pureh, jeuet tapinah u Banda Aceh. Meunyoe meunan ata i donya jeuet tapinah u akhirat meuhat. Jeuet cara sagai. Kiban cara Teungku, bèk taba keudroe tayue ba bak gob. Na tanoh blang cuma 10 ranté, takheun, hai ho pimpinan dayah, nyoe pat tanoh blang lôn 10 ranté, nyoe lôn wakaf keu dayah. Neukirém pahala keu lôn, lôn preh bak titi siratal mustaqim. Trok meuhat. Nyoe pat rumoh lôn, lôn wakaf. Nyoe pat tanoh lôn, lôn wakaf keu meuseujid, lôn preh di akhirat. Maka seutôt. Meunyoe meunan, meunyoe hana kaya, Teungku, hana hase. Hana hase, meunyoe hana kaya, hanjeuet tajak u haji. Tajok aneuk bak dayah uroe nyoe dubna jai habéh péng ban tajok u Samalanga. Meunyoe meunan tiep buleuen payah beuna péng, meunyoe hana kaya, hana hase lé cara gahi. Meunyoe meunan na ureueng peugah, "Keupeue hareuta mandum akan tinggai?" Nyan kon, nyang mangat baki tamat tahu yuk, eh. Ka? Nyan, ka lheueh. Hana deungoe lé, ya? Nyan, na inong nyan, na seurik ju na lé jameun pula. Guru agam kam dapat nampak. Mesti ada ubé otot ni. Tak tamong di ureueng inong. Ini yang meukarat-karat dan bak pintu, ureueng moto kata, kena laju. Nyang murah tu pada ada mengenai pintu. Tamong di ni, tempat luah aja. Hana peue ni, ni nak apa? Hidung dia main buah bawa ni. Buat dia air nyoe ramé-ramé. Tahu aja ayam banget. Dulu. Ureueng luwa dalam, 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 luwa dalam, hampir. Ada dulu. Ka, teungoh lôn cerita keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim harta kop jai geubri lé Allah. Kaméng, kibas, domba cukôp jai ka Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim sira geudong geukalon, geukalon unta, geukalon kibas. Rupanya Nabi Allah Ibrahim hana pri-pri bak babah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim yang pertama, dirinya berkorban untuk Allah. Allah geubri harta keu gobnyan, gobnyan hana laloe ngon sabe-sabe dalam ibadat, pengorbanan diri yang pertama. Watée lagée nyan geukheun lé malaikat, "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Ibrahim hana pri-pri bertasbih kepada Droeneuh, ya Allah. Karena Ibrahim ureueng kaya, ya Allah. Sangkira Ibrahim gasien mungken han meunan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, hai malaikat, nyoe basa geutanyoe, nyan kon lagée gata sangka. Meunyoe gata taneuk kalon Ibrahim kiban nyang beutôi, beudôh jak meurumpok Ibrahim beulangsong. Ci jak meurumpok Ibrahim." Nyan, maka na bahasa ureueng Cureh jameun, "Jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét a." Nyan, geuyue jak lé Allah, jak eu lé beutôi. Nyan keujeuet bék bagah-bagah tadeungoe haba bak gob. Idroeneuh watée deungoe-deungoe keu lôn ipeugah lé gob kiban. Keunan ipeugah-peugah lé gob nyan Teungku Wahid, nyoe taundang. Meunyoe kon 5 juta, han meucéh mungken nyan. Kon nyan, kon lagée jipeugah, hana meucéh limong, ilôn dak 10 peuté. Bukai. Ya, kamu laju-laju kira dekat. Maka jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat jak meurumpok, "Ya Allah, neubri idin keu lôn. Lôn jak meurumpok Ibrahim langsong." Beujak laju. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh lagée manusia. Geubeudôh jak meurumpok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." "Wa alaika salam." Numpang tanyong Ibrahim, "Jeh, Ibrahim, nyoe unta, kibas, domba, keubiri nyoe mandum nyoe soe po Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Na ureueng jaweueb meunan? Teugleueng malaikat. Di malaikat teugleueng juga awak that jawaban Nabi Ibrahim. Gohlom pernah tadeungoe bak manusia, nyang lagèe nyan jawaban. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Itanyong, itanyong lé gob seupôt honda, gohlom habéh itanyong ka seuôt, "Ata lôn." Rupanya ban tapeuriksa ata mak tuan pakai. Tanyong lé ureueng seupôt rumoh nyang ata lôn, padahai rumoh sewa ka duek. Seupôt lé ureueng ata lôn, padahai ata gob ka jaga. Seupôt moto nyang ata lôn, padahai gobnyan peujabat, moto rakyat geupakèk lé gobnyan. Plat-plat mirah, maka ata geutanyoe rakyat nyan. Ata tanyoe paké ureueng nyan nyang cok-cok gobnyan nyan. Geuteumeung ék moto nyan, tapi geujeuet kheun ata lôn. Nya, meunan. Rupanya Nabi Ibrahim geujaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, silakan memuji Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe lagèe nyan, neukheun 10 boh lôn cok." Ci kheun lom, geukheun lom lé malaikat. Dua goe kheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ci teungoh neucok droeneuh. Ci kheun sigoe teuk." Geukheun lom sigoe teuk. Lhèe goe geukheun, geukheun Nabi Ibrahim, "Kucok mandum ju keudeh, awak-awak jaga bèk droeneuh cok." Mandum ju geujok Nabi Ibrahim. Geukheun lé Nabi Ibrahim bak ureueng jaga, "Hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba, nyoe mulai uroe nyoe gata hana urusan lé ngon lôn. Ka lôn jok keu ureueng nyoe. Ho nyang geuyue jak lé ureueng nyan keunan tajak, ho nyang geuyue ba keunan taba, ho nyang geuyue paroh keunan taparoh. Ngon lôn hana urusan. Ilôn pak boh nyang keudak keudroe." Geubeudôh jak woe ju lakèe idin bak malaikat. Teugleueng lom malaikat, kapan lom lom nyoe. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, kadang ilèe siat." Geubalek keu Nabi Ibrahim, "Hana lé, kawé, aneuk-aneuk ka keunan mandum." "Ibrahim, oh, kadang ilèe." "Hana lé, tanoh-tanoh bak awak nyan." "Hai Ibrahim, tagisa ilèe keunoe, meunyoe peureulèe weueh, weueh jak cok." Nyan bak meuseudeukah, weueh geujok. Amuang malaikat, "Alah, hai Ibrahim, kadang ilèe bèk lé peue peugah." Geudong Nabi Ibrahim buka lom. Geujaweueb lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Oh, malaikat, payah mengaku malaikat. Nah, keunan deungon nyamar. Malaikat meunyoe basa nyoe cupluk ageu. Bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, lôn malaikat." "Ah, peue teuma malaikat?" "Teuma gata ka tajok keu lôn Ibrahim, ilôn ho kuba?" "Kupeubloe hana peureulèe kupèng, ilôn pajoh dan sapeue han. Ma ho kuba lôn?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Urusan jok, urusan lôn, urusan ba, urusan droeneuh, nyoe urusan droeneuh, bèk bak lôn." Oh, ka paloe lom nyoe. Han keumah lé ka meudawa. Beudôh malaikat tanyong bak Allah, "Ya Allah, peue Ibrahim, ya Allah, kiban Ibrahim, saboh lakèe mandum ibi, ya Allah." Nabi Ibrahim saboh lakèe mandum ibi. Geutanyoe saboh lakèe. Nabi Ibrahim saboh lakèe mandum ibi. Nyoe mandum lakèe saboh ibi. Pakai nyoe. Rupanya ka keuh neukheun lé Allah bak malaikat. Singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, meunyoe cureh lom." Meunyoe meunan penghormatan Nabi Ibrahim, yang pertama dirinya beribadah kepada Allah, yang kedua hartanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, yang keulhèe geubri aneuk, aneuk-aneuk geusie untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nabi Ibrahim berkurban. Tanyoe uroe nyoe kon berkurban, peue cit jatuh korban. Pat beda kurban ngon korban? Meunyoe kurban, nyan berkurban na niet. Nyoe kali nyoe keuneuk sie kurban saboh, na niet. Tapi meunyoe korban, memang hana rencana kan? Geutanyoe kon korban le kan? Bu tutong rumoh. Puam patah ateueh neuheun. 13 meter jak yue wilayah, ujong malam singoh keuneuk panen, baru gadong tapulang bak Allah. Tapeugah, "Oh, malam singoh keuneuk panen, malam nyoe 13 meter iba ateueh lubuk iban tapeugah pulang bak Allah." Cit keu Allah tapulang, keu toke sotong. Dan tutong rumoh ka jeuet keu awai, baru takheun, "Ah, ma kiban tapeugah teungku mandum habéh pulang bak Allah." Abée pulang bak Allah. Entah berhasil na tapulang bak Allah. Aci teuh panen bak neuheun siap, panen bak neuheun na meureumpok 50 juta pulang keu Allah. Ya Allah, alhamdulillah, 50 meureumpok, ya Allah. 10 juta keu dayah, ya Allah. 5 juta keu aneuk yatim, ya Allah. 5 juta teuk, ya Allah, keu bileue meuseujid, 2 juta keu teungku imum, 3 juta. Nyoe awak seumanoe teuh maté lôn, tengok, ya Allah. Tukang seumanoe yah, ya Allah, tukang seumanoe bacut, kuat adoe, kuat dun, gulong-long, gobnyan seumanoe nyoe teungoh udeb seumanoe keudroe. Watèe maté gobnyan, lam punggong lôn, ya, aduh, ya Allah. 3 juta keu teungku imum, ya, na meunan. Nyoe nyang leubeh 30, ya Allah, nyoe gulong, ya Allah, ya, pat takuboh. Nyan akai nyan. Meunyoe meunan, sikalon maka Nabi Ibrahim geuseubut lé Allah dalam seumbahyang. Ka? Nyang keudua, Nabi nyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad harta habéh, harta Khadijah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Droe-droe geulak bak jalan Allah. Maka Nabi Muhammad nyoe geucinta lé Allah. Dumna cinta Allah keu Nabi Muhammad. Hai mi. Watèe Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj kan Nabi Muhammad lom sidroe kan? Hana deungoe nyoe? Nyang na nyoe miet nyoe peuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Watèe neubi dot neubi di, hai tem seungab nyoe cok neubi dua. Ha? Pandai maté, manok ka teungoh bongkong neubi dua aneuk nyang na maté. Nyang ka dot. Ka. Hai. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Watèe Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, Nabi Muhammad meurumpok ngon Allah. Watèe meurumpok ngon Allah, 'oh lheueh bahasa nyoe peugah-peugah haba ngon Allah, Nabi neukheun, "Ya Allah, Putra Muhammad, lôn, ya Allah, hana bahagia lôn, ya Allah. Meunyoe basa tanyoe sumu jeuet lôn, keucuali malam nyoe paleng bahagia lôn, ya Allah. Kareuna lôn bisa lôn kalon Droeneuh, ya Allah. Lôn bisa lôn meurumpok ngon Droeneuh langsong, ya Allah. Lôn jeuet lôn peugah haba lagèe nyoe dong ngon Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, na bacut nyang kureueng puas lôn. Putra Muhammad, Ilôn, ya Allah, hana puas lom meunyoe lôn duek noe toe ngon Droeneuh, ya Allah. Meunyoe gohlom umat lôn pih beulagèe nyoe toe ngon Droeneuh, ya Allah. Umat-umat lôn beujeuet jipeugah haba ngon Droeneuh, ya Allah." Ya, kheun Nabi nyoe. Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Muhammad, keu umat gata, supaya umat gata nyoe ngat jipeugah haba ngon lôn, supaya toe jih ngon lôn lagèe geuleutoe gata ngon lôn, maka Allah neupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 17 watèe seumayang. Seumayang 17 watèe. Lima watèe ka hana lé ulôn. Siuroe simalam 17 rakaat. Ha, meunyoe meunan geukheun lé Allah Taala, nyoe seumayang nyoe supaya jipeugah haba ngon lôn tiep-tiep watèe. Meunyoe meunan seumayang nyoe, meunyoe taboh keu contoh sebagai satu alat komunikasi geutanyoe deungon Allah. Nyan keuh bak seumayang geucinta geutanyoe lé Allah. Sebab tiep watèe meurumpok ngon Allah, peugah haba ngon Allah. Hai mi, oh. Geutanyoe na aneuk di Banda Aceh. Ikheun lé aneuk, "Hai mak," ijih ka tinggai Banda Aceh. "Hai mak, nyoe pat HP saboh keu droeneuh." Ijok HP. Eunteuk peureulèe-peureulèe neuh telepon lôn. Ya, meunan peulom lagèe nyoe keu jeuet video call. Kadang rindu ineuk eu mak. Ya, meunan. Rupanya lheueh ijok HP nyan, ijok tacok di HP. HP nyan alat komunikasi. Rupanya lheueh ijok HP lé aneuk, geutanyoe hana tapasoe kartu. Na kartu di dalam, tapasoe lumbôi jih salah. Lumbôi jih bak ujong 78, geutanyoe tabalek 87. Maka bandua pungo teuh. Teutelepon nyoe bak aneuk geutanyoe. Bak lumbôi gob geutanyoe. Tapeugah teuh, "Ho aneuk lôn, ho aneuk lôn." Ka itamong keudeh Cina Medan, "Hong si ta ho shin hao ho sa ho." Hai bèk peugah basa Cina, "Hong si hao, hong si hao ho." Tibo teuh. Rupanya leumbôi salah. Na HP hana kartu, na kartu salah leumbôi ka hana pulsa, han nyambong, han jeuet peugah haba. Meunyoe meunan Allah Taala geujok seumayang keu geutanyoe, supaya geutanyoe jeuet tapeugah haba ngon Allah. Rupanya na seumayang geutanyoe ka hana kartu. Puta kartu hana beuet, hana meurunoe cara pengaturan salah. Adak bak HP pengaturan salah. Rupanya, rupanya guna nyang salah leumbôi, hai tamong pakon bacaan salah. Maka cit kalon bu, kita peugah bacut-bacut ngalai. Kita puwoe keu cinta-cinta keu Nabi. Hai mi, seumayang nyang ka seumayang, seumayang nyang ka seumayang sampai malam nyoe, inoe taseumayang padum rukun seumayang padum droeneuh? 13. Nyan 13 nyan meusti lôn peugah 17, kheun patéh. Nah, nyang kheun patéh tanda na beuet. Meunyoe nyang kheun han, berarti memang hana geubeuet. Man peujeuet 17 teungku, rukun seumayang 13. Nyan 13 nyan hana tamah tumakninah. Meunyoe nyang tamah tumakninah peuet boh teumpat, puta tumakninah nyan piôh. Dia rukuk Allahu Akbar, piôh siat. Hanya sami Allah, beudôh piôh. Nyan piôh nyan rukun cit. Meunyoe meunan bak rukuk, bak sujud, keudeh duek antara dua sujud, peuet boh teumpat teuk na tumakninah. Tamah peuet, meunyoe 13 tamah peuet sama dengan tujoh. Bukannya tadroe ka biasa 13. Rukun seumayang 13 teubagi lhèe. Rukun seumayang 13 bagi lhèe, nyang peurtama qalbi, keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Nyang cinta, hinoe cinta Allah keu geutanyoe. Supaya cinta Allah nyang seumayang nyan lupa. Rukun qalbi nyang peurtama, qalbi até. Até. Uta nyang iduek bak até, niet. Nyoe salah peugah. Na aneuk miet muda watèe meunikah, keudeh lé kuakée. Niet bak iduek, iduek bak nafah. Pane bak nafah iduek ni? Bak, meunyoe meunan qalbi até. Rukon nyang iduek bak até nyan, nyan keuh nyan niet. Meunyoe meunan niet nyan lam até, hana soe jeuet teupeue. Ata lam até hana peugah. Sidroe ureueng teubilang seumayang meunoe kheun, "Usalli fardal maghribi," meunyoe maghrib, "Usalli fardadh dhuhri," meunyoe luhur, "Usalli fardal maghribi salasa raka'atin ada'an ma'muman lillah." Allah, nyang usalli nyan nyoe ni. Nyan lafai niet. Lafai niet nyan dah hana takheun jeuet. Ban tajak kadang nyoe, "Allahu Akbar," lam até nyan kheun ulôn seumayang. Ikheun lam até ulôn seumayang peureulèe mugreb. Ka jeuet. Meunyoe ikot imum, tatamah kan. Ulôn seumayang, ulôn seumayang peureulèe mugreb, ikot imum. Allahu Akbar, ka jeuet. Lam até. Meunyoe meunan ata kheun bak babah kon niet. Meunyoe meunan ata bak até nyan soe nyang na teupeue, nyang po até ngon nyang peugöt até. Soe peugöt até? Allah. Meunyoe meunan urusan geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan Allah geukalon geutanyoe nyang peurtama bak, ya, geukalon bak até. Maka manusia uroe nyoe bak até geukalon. Ureueng nyang kalon bak muka, eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe akhé bahagi. Lôn ulang keumbali. Nyang kalon bak muka, eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe-sampoe akhé bahagi. Nyan, neukalon Allah bak até nyoe kalon. Ci neukalon, kalon meunoe contoh. Allah kalon bak até, manusia kalon bak até. Tabeudôh inoe tajak u Banda Aceh. Rupanya troh keunan di Karaoh teungku na titi reuloh. Bak titi reuloh nyan rupanya ipeugöt pamflet, peue ka ituléh. Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki. Ka nyan ituléh. Ah, aneh meuhan. Ureueng mé moto geukalon ngon mata. Nyang jak ngon honda geukalon ngon mata. Keupeue tuléh hati-hati, dak meudeh-meudeh mata, mata, bèk neupet mata titi reuloh. Tajak ngon moto, tidong moto ngon rem. Tajak ngon honda, tidong honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh, rem, rem, bèk tuwoe nurem. Titi reuloh, tapi pakon ituléh hati-hati. Hati-hati, rupanya ureueng nyoe hana gét até, dak beugét mata han pat. Riem cukôp gét iman, mata cukôp pungo, idong peulisi, sicôp lé peulisi. Ho, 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 ho. Ureueng nyang moto beurot geukheun, ho, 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 ma geugah kan. Meusigoe ngon peulisi deh. Peulisi maté nyan keumah-mah. Pakon mupok keu peulisi, até hana gét. Nyan deungoe. Ha, duek, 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 ya, duek. Apa tu kali, ha? Cuci dulu. Ha, duek. Ka? Meunyoe meunan cit kadang nyoe, nyang kalon bak muka teuh dudoe keucewa. Le that-that uroe nyoe cit kalon artis meukawen ngon artis, uda kureueng. Nyang inong tari nyang agam ganteng, lagak keudeh, tapi 3 buleuen lheueh meukawen ka meucre. Nyang habéh ura nyang Arab meunikah woe Indonesia meucre. Hana treb pakon kalon bak muka. Tapi cit kalon nèk geutanyoe nyang na di Cureh jameun, lheueh geumeunikah sigoe, tajak u rumoh geutanyoe padum boh sinyak nèk geujaweueb 16 cukôp. Abang tam Ebola nami. 16 boh aneuk miet nyoe, padum goe na neujak bantu paket. Sigoe jameun lheueh meunikah ureueng nyoe, ka peuet goe maté paket, hana meujak-jak lé. Peuet droe ka maté paket, hana bisa lé bantu paket. Ureueng tuha jameun pakon kalon bak até. Ata geujok lé ureueng chik linto jameun ka jeuet nyan. Dara barô geujok lé ureueng chik bak meurumpok nyan, malam phon geukalon dara barô, la ilaha illallah. Ata geujok lé mak, bak geukalon dara barô, ya Allah, lagèe ka tron Thailand. Tapi ho mata ureueng chik jok ka keujeuet. 16 boh aneuk miet ngon dara barô nyan sampoe maté geududoe. Sampoe geuteumeung-teumeung sampôh ié babah, ucapkan Tuhan. Sampôh ié babah habéh hu dan leumong geuh bahagia udép, pakon kalon bak até. Geutanyoe aneuk muda lawét nyoe, uroe nyoe jimeunikah. Buku nikah ka lheueh teubiet, buku cre ka na bak jaroe. Pakon kalon bak muka. Dumna le uroe nyoe ureueng inong meu'en bak media sosial, bak HP, bak TikTok. Teududoe kalon teungku sidroe lam kawan nyan, inbox teungku, lakèe neubi WA. Dudoe peugah, "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." Puja, "Teungku, na peulôn meupeugah bak droe." Puja, "Teuntang lakoe lôn, Teungku." "Pakon lakoe?" "Lakoe lôn, Teungku, kok brôk até, Teungku." "Pakon?" Ci neukirém foto lakoe neuh. Blah geukirém, "Ganteng bak lakoe neuh." "Hai Teungku, ganteng, memang ganteng, tapi nyang mangat ku gantung geuh." "Pakon?" "Hai Teungku, lôn tiep-tiep malam, Teungku, asai malam lhèe goe jatah keunong poh tiep malam." Lagèe geujeuet bak batuk keunong poh lakoe. "Lôn Teungku keucewa deungon keuadaan Teungku. Lôn Teungku sangat sakét, Teungku, tiep malam keunong poh lôn, Teungku. Tapi Teungku nyan lôn beuteun lôn saba, Teungku. Di lôn nyang hai lôn saba watèe geuteuna ayah lôn, Teungku, geukheun keu ureueng chik lôn lam kubu bandua, Teungku. Nyan kok sakét lôn, Teungku. Lôn menderita, Teungku. Lôn galau, Teungku. Lôn uroe nyoe ka pisah ngon lakoe lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe linto keu lôn nyang bisa menjadi imam membimbing lôn, Teungku. Uroe nyoe Teungku na pernah Teungku nyang lagèe lôn han lôn tem, Teungku, karena lôn cinta keu gobnyan, lôn dum gobnyan, tapi uroe nyoe lagèe nyoe geupeugah lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe imum keu lôn. Padum boh aneuk miet? Lapan, Teungku. Lapan droe aneuk miet pun tamita imum, makmum, alhamdulillah. Nasi bukan jadi bubur, nasi jadi selendang buka. Pakon keucewa? Karena kalon bak mu, kon kalon bak a. Ikah nyang dara-dara beutingat gata lôn peugah. Kamoe nyoe ka teulanjur basah tu. Na tinggai keu? Na ka deungoe ka lôn peugah? Bèk lé-lé ngon HP. Iji geujak bak dakwah, bèk lé-lé ngon HP. Kèe awak main HP meulimong na rawat di. Alasan awak nyan macam tu. Asai Teungku, tak mendapat pahala. Teungku, kan dapat enggak? Ubah. Ijih kon geudeungoe dakwah. Geudeungoe taamal keudroe, teuka jeuet keudroe, akhé tapeugah keu gob. Nyan baru sel. Ini ada ni. Trok keunoe bak dakwah, tulak waktu sampai miyueb dek saya sampai. Dakwah ni kon. Ka. Na deungoe? Tak tahu tak? Kata puan lu yang kaya. Dia ni. Dia pun lu ni. Jadi kan nama ni kalau dia kalau. Buka. Meunyoe meunan nyang peurtama Allah geukalon bak até buet. Maka kheun ureuëng tuha nyang na di Cureh jameun. Meunyoe geuet ngon kasat laôt darat Tuhan saboh. Nyang peurtama rukun nyang keudua, dalam seumbahyang na rukun kauli, peue kauli, kauli peurkataan. Beukheun ngon babah, hanjeuet kheun ngon até. Peue teuma nyang teupeu lagée Fatihah, nyan bék kheun ngon até. Maka na ureuëng ka jidong seumayang, Allahu Akbar, teududoe babah mot, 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 babah tuh hana teubiet. Allahu Akbar, rukuk gob, Allahu Akbar, rukuk nyan. Geuteubiet su meusigoe dan geubaca. Hanjeuet salah, pakon? Nyan rukun kauli paleng kureueng beudeuh tadeungoe ngon punyueng droe teuh. Paleng kureueng tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Beudeuh tadeungoe ngon punyueng, nyan baru geuboh na rukun kauli. Nyan, itayong rukun kalbi ngon rukun kauli ka saban. Nyang gura niet lam até, bak Fatihah pih lam até. Hék ka seumayang hana geutueng Tuhan. Nyan bak rukun kauli nyan Allah geukalon. Meusti tabaca Fatihah, ci neukalon. Nyoe ka salah leumbôi tapasoe. Lagée haba bunoe na kartu salah leumbôi. Meutuléh bak Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Teutabôh makna, "Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus." Geutanyoe salah tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal mustaqim." Aci kalon lam kamus bahasa Arab, siratan maknanya kepiting. Bieng. Akhé teutabôh makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Lam seumayang igob yue tunyok jalan, geuh nyan yue tunyok bieng. Ilop leumbôi nyan keu Tuhan. Ho lam neuheun leumbôi. Salah leumbôi, na HP ka hana beutôi lom. Qul huwallahu ahad. Qul, lam rukung katakan Tuhan itu satu. Geutanyoe bak ujong lidah. Qul huwallahu ahad. Kul, akala ya'kulu, kul bahasa Arab makan. Kul makan. Awak Arab teuh keu tafadhal ya akhi, kul, silakan makan. Geutanyoe nyang tabaca, "Qul huwallahu ahad," makanlah Tuhan yang satu. Pakat baju Tuhan seumayang. Malaikat geubri, malaikat ma. Keu malaikat dak meunan idin bak Tuhan, pusing cok keu lam bumoe bilok ikhan lam. Nyan, salah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Dia coba kau buat mana? Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, wajburni. Geutanyoe bak tajam dageung salah ka. Rabbighfirli warhamni waduburni. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Eunteuk taeu makna lam kitab dubur na neupeue lé. Kubur dan dubur, dubur peue? Leubo saja. Dubur ka leubo. Manyang lam seumayang silakan. Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée-lakée leubo. Nyan, kan? Meunyoe nyan ka reuloh, pakon reuloh lumbôi, hana tamong na HP, hana beutôi lumbôi. Maka peureulée beuna pulsa dalam. Kuota pulsa, beuna kartu tanyoe beuna beuet. Nyan peunteng that beuna beuet. Nak beutôi seumayang lah. Nyoe na lagèe nyoe lôn peugah bak dakwah, nyan peuék bak HP. Na awak peuék-peuék nyan kai doa ka nyang keuban itu nyan iko. Nah, iko, mi komen iko, jikheun keu kai meutabé awak tu HP tu nah. Mangat HP bak bintih dapat. Ikheun di awak nyan. Ikheun, itu punya mandum salah gob. Salah, nyang salah nyan bèk tapeugah-peugah jih. Keu Abu Mudi jeuet kheun. Abu Mudi geupeugah huköm, ikheun peue nyang beutôi. Keu Abu Mudi nyan ban uroe nyoe. Nyang peugah teuk bak lagu, "Ku tak negara, rindu ke nanggroe, rindu ke Islam, raja yang adil." Oh, kiamat dengar tadi. Rindu ke Islam, rindu ke Islam, rindu bak peugah, rindu kepada yang panjang, ulama, ha, mereka kalian rindu ke Islam, munafik kah? Nyan palak nyoe. Kèe pakai até bawa kami yang babi. Mangat belum tu babi. Nyan nyang beurada ibu ingat. Hana doa sampai kiamat ini babi. Ka, sini mana buat? Nah, dong nyang peugah lom, lucu nyang kadang buat lucu nyoe, teungoh lôn peugah keu seumayang nyoe, lucu buat awak nyoe. Meunyoe meunan rukon qauli. Meunyoe meunan pertama Allah geukalon qalbi, até. Nyang keudua rukon qauli. Meunyoe meunan meusé geukalon até lé Allah geukalon babah. Qauli baca ngon babah. Meunyoe meunan teugot até beugöt babah. Teugot babah beugöt até. Na ureueng babah hana göt, até beugöt. Geukheun lé ureueng nyan, nyang teupeu jih kan, babah nyang nyan, até kok göt, hana göt bak Tuhan. Teugot babah pih beugöt até. Na ureueng kan babah, masya Allah, nyang babah. Astagfirullahalazim, subhanallah, tabarakallah, alhamdulillah. Até meuhantu blau. Nyang meunan teugot até beugöt babah. Nyang keulhèe na rukon fi'li. Peue fi'li? Buet, rukuk, i'tidal, sujud. Nyang bak sujud nyan na rukon lom. Na anggota sujud. Tujoh boh anggota sujud beukeunong bak tika. Dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, dho teuh beukeunong bak tika. Nyang saboh hana keunong, hana tueng sujud nyoe. Jaroe ka keunong, dho ka keunong, teuôt ka keunong, ujong gaki, ujong kat, geutueng seumayang. Nah, beugöt. Ujong gaki keunong bak tika, teuôt keunong, jaroe keunong, rupanya dho tacunggok u ateueh nyan. Geutueng ha, geutueng seumayang Tuhan. Ha, meunyoe meunan anggota tujoh beugöt jaga. Hana paih anggota tujoh, ipreh di nuraka, nuraka tu, nyan bak tujoh-tujoh geukeubah keulebihan lé Tuhan. Nyoe hana cupat rahsia, nanti geutanyoe bak ureueng tuha-tuha. Peue keulebihan tujoh-tujoh. Aci neukalon. Rukon, lam Quran 30 juz, nyang Quran 30 juz. Meuwoe keu Fatihah tujoh boh ayat, tujoh, kamoe pok tujoh lé boh. Ahli nyan na aulia lam Quran geucipta, aulia tu tujoh. Na ayat-ayat tu tujoh. Anggota seumayang nyang bak sujud, tujoh boh anggota. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh di nuraka, pi nuraka tu uroe, geupeugah uroe lé Allah tujoh uroe. Langét tujoh lapéh, nyan nyang tujoh-tujoh. Bumoe tujoh lapéh, tujoh, nyang tujoh-tujoh. Ahli nyan aulia, aulia tujoh. Ahli nyan di Sigli, di Aceh nyang ithèe guha, guha tujoh, tujoh. Di daerah Langsa, daerah kamoe na teulaga tujoh di Pusong nyan, na pulo bak teungoh bak laôt, laôt keulileng, na pulo bak teungoh. Nyan geuboh nan teulaga tujoh, tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Ahli nyan tajak u Medan keudeh, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh. Tujoh. Tatamong polisi, pangkat nyang paleng rayeuk, tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulèe terkenal di Indonesia, jameun bintang tujoh, tujoh. Pemain bola nyang ithèe di donya, Cristiano Ronaldo, lumbôi tujoh. Nyoe nyang tujoh-tujoh. Geupeusijuek ureueng sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Geucok sempurna bak tu, tujoh. Ahli nyan burông nyang ithèe di Aceh, kon burông tujoh? Tujoh. Pancuri nyang terkenal di Cureh, pancuri madu. Tujoh. Tapi bèk tamah-tamah lé lapan, hai, tujoh lagèe tujoh. tujoh kan. Aulia tujoh, dumpeue tujoh. Meunyoe meunan na keulebihan. Meunyoe meunan lam seumayang beugöt tajaga anggota tujoh. Ka. Nyan, kadang-kadang, meunyoe meunan, até ka beutôi, babah ka pak, meunyoe meunan buet beugöt. Nyan lhèe macam nyan baru geucinta geutanyoe lé Allah. Cinta geutanyoe keu Nabi pih bak lhèe macam nyan. Tacinta keu Nabi lhèe macam. Nyang peurtama, cinta keu Nabi ngon até. Dina cinta keu Nabi ngon até, beusayang. Malah geupeugah lé Nabi, "Han sempurna iman kah, meunyoe galom ka cinta keu lôn beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah." Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah, di cinta keu Nabi. Hai nyoe, mak geutanyoe cinta keu geutanyoe ka meusi rumoh tutong. Tanyoe lam apui meukurong. Rumoh ka abéh tutong, tanyoe di dalam, mak tanyoe di luwa. Geutem plueng mak tanyoe lam apui geutamong jak cok tanyoe. Cok di pungo. Meunyoe pungo pih apui teupeue cit. Geudong di luwa geudeh, "Ka bantu aneuk lôn." Geudeh di luwa geudeh. "Ka bantu, hai," geudeh bantu. Geuhnyan bangat tanyoe maté. Ayah geutanyoe rhot lam ie lam laôt, tanyoe teungoh lam, geuhnyan hanjeuet geumeulamu, geujeuet keudroe. Ka pulok aneuk lôn. Ayah tanyoe lam ie han geugroe. Tapi Nabi tanyoe, tanyoe lam apui lam neuraka. Geutamong Nabi jak cok geutanyoe. Na cinta manusia lagèe nyan. Nabi geutanyoe lam apui lam neuraka jak cok geutanyoe. Maka cinta keu Nabi nyang peurtama ngon nyang keudua cinta keu Nabi ngon qauli, peurkataan ngon babah. Cinta ngon babah guna na ureueng geumeuseulaweuet, tapi hana trok pahala keu Nabi. Kiban cara dukung seulaweuet hana trok pahala, ci deungoe lawét nyoe. Tanyoe kan bak taikot irama, bak taikot irama. Jameun taimeuseulaweuet kan, meusti lakèe nyoe, lakèe meu'ah, lakèe geujak bak dakwah nyoe. Jameun ureueng tuha-tuha, geubeudôh geudong di meulhèe, geuyudong nyoe mandum, geubaca seulaweuet. Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habib, salamun alaika, salawatullahi alaika. Kan takheun nyoe ramé-ramé kan? Mandum meurumpok pahala. Uroe nyoe ka jiikot irama. Ijak keunoe dudoe jibeudôh nyoe, mari tabeudôh sama-sama tameuseulaweuet. Meutarek di salatullah, salamullah. Itanyoe nyang dong, keuneuk tarek lagèe jih putôh urat pruet. Itanyoe ka tuha nafah bak meuhak-meuhak. Irama hana tatu'oh-tu'oh. Apa dia? Salatullah, salam. Itanyoe hana pun tidak dalam, tapi rukok-rukok. Kupu cit udang nyoe. Nyoe dia. Oh, dah pada wah nyoe. Lagèe nyan. Na nyang meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Nyang meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Keupat-pat peujurui rama, kena ke. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kena irama nyan. Itu hana tadi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini kan apa lah? Alaihi. Sallallahu ala Muhammad, kamu tu sallallahu alaihi wasallam. Pane alai, kan alaihi jih. Aci kalian bak tulisan in, lam, na, ya, ha, alaihi. Hi nyan dhamir gisa u likot. Di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wa salam dan sejahtera. Ya rahmat sejahtera ateueh Muhammad dan sejahtera. Nya iji sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ibu. Ka gadôh hi, hék nyang seulaweuet hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang nyan. Seulaweuet nyan makam doa. Iji bak makam doa beda ngon makam syair. Meunyoe syair jeuet tu, meusti syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Syair. Allah nyan ilôn lam doa. Lôn tanyong bak Abu Manan lam Jun kan? Abu Manan. Watèe buet lôn tanyong bak Abu Manan, sidroe ureueng jibaca seulaweuet meunoe kiban huköm Abu. Ya, nyan cit deungoe nyoe ka sering nyan jibaca. Lagèe seulaweuet nyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, panyang lam, panyang. Kiban huköm? Geujaweueb lé Abu Manan, hareuem baca seulaweuet meunan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca lagèe nyan. Maka ureueng baca bunoe lôn deungoe nyan, sallallahu ala Muhammad. Putôh. Tapi na ureueng ka, "Sallallahu ala Muhammad." Buka panyang mat. Padahai Muhammad maté dai, hana panyang. Iji panyang keu Muhammad. Nyang kamoe Muhammad ban bohong. Sallallahu alaihi wasallam. Lam putôh. Tapi na watèe baca, "Sallallahu alaihi wasallam." Geutak panyang lam. Hana panyang lam nyan. Kalimat nyan hana panyang. Kecuali nyang panyang lam di Banda Aceh, lam ladang, lam peunurun, geutak panyang lam. Nah, maka hék meuseulaweuet hana paha. Maka gét meunoe gét tanyoe tuha jameun meuseulaweuet ju. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ada Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Jadi, asai ka meurumpok paha. Ya. Meunyoe meunan na meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Maka yang pertama até, yang kedua qauli ngon babah. Cinta keu Nabi ngon babah gula meuseulaweuet. Yang keulhèe fi'li. Nyoe fi'li. Rupa tak story baca. Oh, tak apa. Awak ada telepon, awak. Agak mengkering-kering baca. Nyang keulhèe fi'li ngon buet, cinta keu Nabi ngon buet, ha, maka ikheun. Ikheun lé ureueng kheun teuka cinta, meunoe ikheun. Bèk keunoe lôn malèe gob. Ikheun lé ureueng blah deh laôt. Penyanyi Malaysia jameun na tinggai. Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Ini juga cinta. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan. Meunyoe ka cinta, tajak-tajak. Aneuk miet muda nyang na di Ture. Lam HP na foto Luna Maya. Jadi, HP, lihat di Luna Maya. Malam icok-icok. Oh, Dek Luna, aku cinta padamu. Nyang gura Luna Maya di Jakarta, meusyeukur droe tak? Iji meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan. Kutajak saja ni. Udah tanoh-tanoh blang jak ya tadi. Jak meurumpok. Maka ikut demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan, berpisah jiwa, nyawöng-nyawöng tu dan raga, raga-raga haju berpisah. Aneuk miet muda jureh bu nyang meukat-meukat dan bungo. Malam minggu, bagi malam ni telepon lé aneuk gadis droe, "Bang, malam nyoe minggu, Bang." Soe lé aneuk agam nyoe ka beutôi deh, ka peugah Sabtu lom. Singoh minggu, Bang, kajak u Banda lah ulok ngon. Oh, siap. Oke, oke ni. Padahai aneuk muda nyan teuh beungoh buet meukat eungkot, raga eungkot bak punggong anda. Tapi karena demi cinta ikheun bak raga teuh beungoh, raga ka lét kubah lé tadi. Irah honda ngon lé, ipeugah bak raga, "Kaminah kah uroe nyoe. Barokon kubah surée keumong. Nyoe kali nyoe keuneuk keumong surée teuh." Demi cinta. Jadi kheun ureueng kheun meunoe kheun. Oh, seunang hati tarasa. Apa ya? Anak pun lepas ni yang ada cidik dan dia bu. Dan berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan keuh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Meunyoe meunan cinta membutuhkan pengorbanan. Cinta keu Nabi, nyang peurtama beutatem jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah. Nabi mieu hana lé. Andai kata Nabi mantong udeb sampoe uroe nyoe, lôn tuan yakin, siyakin-yakinnya, meuploh juta yakin, Nabi trok keunoe surée. Geujak Nabi rata rumoh jak meurumpok ngon geutanyoe, andai kata Nabi mantong panyang umu. Mungken geujak Nabi Muhammad, Habib-habib nyan ban saboh nyan, ho dayah Mudi sabe, lubena habaib, habib-habib hana geutunée-tunée, trok dagoe geujak. Meunyoe habib-habib nyan geujak, Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe. Teuma Nabi geuteupeue umu geuh hana panyang, jameun ka geukheun lé Nabi. Sabab geuteupeue Nabi han troh geujak bak tanyoe, maka geukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong teuk lheueh wafeuet lôn, iziarah lôn, man zarani, jak saweue lôn, ba'da mauti, teuk lheueh hana lé lôn singoh, faka'annama zarani, saban lé saweue lôn yoh udeb lôn. Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati. Meunyoe jih ka isaweue lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubri syafaat keu ureuëng jak saweue Nabi singoh bak uroe kiamat. Nyan keuh tajak jak saweue Nabi.